Salig lang siyang mutulid sa imong dalan. Praise the Lord. Hallelujah, no? Atong basahon dire ang Proverbs 3:1-8 man isuon, mga pagpadasig lang ni sa matag usa ka nato, dili ta mag pakawala og paglaom, no, na may panahon nga maluya ta isuon apan salig lang kita sa Ginoo, no, kay kanang makaya ra gid ang tanan isuon basta na ang Ginoo isuon. Hallelujah. Di ta mo salig sa tong kaugalingon isuon, no. Klaro diri mga isuon, basahon ako diri Proverbs 3:1 sugod. Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, apan pabantay si mong kasing-kasing ang akong mga sugo. Hallelujah, no? Matud pa sa pulong sa Ginoo, no? Dili na to kalimtan ang iyang kasuguan. Igsoon, asa man ang kasuguan sa Ginoo? Igsoon kaning Bible, igsoon mo ni kasuguan. Na diri ang kasuguan tanan, igsoon nakasulat diri tanan ang mga sugo sa Ginoo, no? Love your neighbor as yourself. Hallelujah. Love God, no? With all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Hallelujah, no? Naadiri igsuon ang mga ang kasuguan sa Ginoo. Walay lain igsuon kun dili kaning Biblia, igsuon mo ni ang kasuguan. Hallelujah. Matud pa diri, dili nato kalimtan ang iyang kasuguan, apan pabantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Hallelujah. Importante di kay igsuon nga kanang dili nato kalimtan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kinahanglan nato siya i-meditate, kinahanglan nato siya huna-hunaon ba. Praise the Lord. Unsaon nato pag kinabuhi Dios kay apan pabantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Hallelujah. Bantayan din nato igsuon. Hallelujah, no. Unsaon nato pagbantay igsuon ug di ta mo basa sa Bible igsuon, daghan kay tag wala na hibal-an, no. Usahay makauna-una ta nga maayo atong gibuhat pero dili din maayo atubangan sa Ginoo. So matud pa sa Ginoo bantay, no? Bantay. Apan pabantay sa imong kasing-kasing ang akong kasuguan. Sa dos, kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa imong kinabuhi ug pakigdait sila igadugang kanimo, no? Ang atong kinabuhi igsuon, ang Ginoo din naghawid ana igsuon. Hallelujah, no? Dugangan sa Ginoo, kinahanglan pa ka dugangan kinahanglan pa daghan pa kay nagkinahanglan nimo, dugangan na niya imong kinabuhi, no? Walay problema sa Ginoo, no, nga dugangan niya atong kinabuhi, no, kay siya man din naghawid, no? Matud pa diri kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait sila igadugang kanimo. Hallelujah, no? Una day tay Ginoo igsuon, no, kung bantayan nato ang iyang pulong, dili nato kalimtan, ipapuyo nato ang mga pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing, no? Hallelujah. Kay malipay di ang Ginoo na igsuon. Hallelujah, no? Malipay ang Ginoo, no? Siya ang mudugang sa atong kinabuhi igsuon, siya ang tag-iya. We are very safe. Very, very safe igsuon. Kaya natay magbalantay, dili basta-basta nga itong magbalantay ang Ginoo igsuon. Hallelujah, no? Ang Ginoo nga dili matulog, no? Ana siya mga anghel nga ipabantay diha kanimo. Hallelujah, no? 24/7. Hallelujah. Inana ka importante ug inana ka nindot ug natay Ginoo igsuon. Bisan nay mga panahon nga kanang madasmag ta, makabarog kita igsuon ubas tabang sa Ginoo. Hallelujah, no? Atong matud pa diri encourage ang Ginoo sa matagusan nato, no, nga dili nato kalimtan ang iyang mga pulong, ang iyang kasuguan, no? Atong ibutang, no? Bantayan nato ug butang nato sa atong kasing-kasing igsuon, no? Kay kung malipay ang Dios sa ato igsuon, tagaan gyud niya taas nga kinabuhi igsuon, no? Pero kana pong di pud malipay ang Ginoo sama sa kahoy, no, nga wala na mo nga iya po ng putlon. Apo siya kung anong putlon na niya. Kaya di man siya wala na siya nalipay. So yan putlon. Hallelujah. Ang atong kinabuhi igsuon nasa kamot sa Ginoo. Hallelujah. Wala ni bisan kinsa. Kung saan yung pag-extend sa imong kinabuhi. Gusto pa ka mabuhi igsuon, no? Daghan mga tao nga gusto pa kay sila mabuhi igsuon. Hallelujah, no? Gusto pa kay sila mabuhi sa kalibutan. So mo nang ilang buhaton igsuon, no? Bisan og kanang ang ilang mga kabtangan ipamaligya nila tanan, no, kay nasakit sila og unsa pa na diha nga sakit nga makamatay nga sakit, di basta-basta nga sakit, cancer o unsa pa na diha, no? Hallelujah, no? Ang ilag yung buhaton igsuon nga mabuhi pa sila igsuon kay gusto pa sila mabuhi. Hallelujah, no? Gasto gid sila igsuon, no? Pero ang Ginoo din tagya sa tong kinabuhi igsuon, no? Pumuingon ang Ginoo bisan unsa pa na diha nga sakit buot mo ang Ginoo magbuot na igsuon nga tagaan pa kanyang taas nga kinabuhi wa gini mahimo igsuon.
Hallelujah. Kung na ang Dios sa atong kinabuhi igsuon, wala tayo ngay kahadlukan. Hallelujah. Matud pa din sa 3. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuuran. Ihigot mo sila sa imong liog, isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Hallelujah. Isulat na kuno sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Praise God. Inana ka importante igsoon kinahanglan nato memorize ang pulong sa Ginoo. Ipapaturok nato diri, tigam na nato unsaon nato pag-apply ang mga pulong sa Ginoo. Hallelujah, no? Lord, unsaon ni nako pag-apply, Lord? Hallelujah. Lord, unsa man ni Lord? Hallelujah. Lord, gusto ko may gugma nimo, Lord ba? Unsaon ni nako pag-apply, Lord, ang imong mga pulong, Lord? Hallelujah. Tudloi ko, Lord. Hallelujah. I-memorize nimo mga pulong igsuon. No, then you try to live it igsuon ar malipay ang Dios igsuon. Hallelujah. No, kay ingon nag-ingon ang Ginoo nga bantayan nato, no, dili nato kalimtan, isulat, ihigot mo sila sa imong liog, isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing, no? Diri like a gold, like a treasure ang pulong sa Ginoo igsuon, no, nga ato nang gibaliwala igsuon, no, nga ay harata magbasa sa pulong sa Ginoo Domingo na. Hallelujah. Aya patang pakadungog sa pulong sa Ginoo Domingo na, ingon ang Ginoo, tagui isulat sa imong papan sa imong kasing-kasing, no. Kay kung ay hara ka maminaw sa pulong sa Ginoo Domingo na makadumdum para kada na igsuon. Hallelujah. Di man kita makadumdum igsuon. Hallelujah. Di ta pakadumdum sa pulong sa Ginoo, no. Kung dili na to memorize, di ta makadumdum. So kung tapulan man ta mag-memorize igsoon, so kinahanglan ta nga magbasa kita sa Bible igsoon permi para ma-remind ta ba nga unsa dito ang ayan atong buhaton igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. No, aron ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong salabutan sa atubangan sa Dios ug sa tawo, no? Makakaplag og salabutan o makakaplag og kalumo. Maayong salabutan, no? Mahimo tang dili full atubangan sa Ginoo kay matud pa sa Ginoo, no. The Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Ang sinugdanan sa kaalam ang hadlok sa Ginoo igsoon. Sa diha nga mahadlok ta sa Ginoo, muubi ta sa Ginoo, nagsugod ang tinuod nga kaalam igsoon, dili kaalam diri sa kalibutan, no, kay ang kaalam diri sa kalibutan kabuangan atubangan sa Ginoo igsoon. Hallelujah. No? Ang kaalam sa kalibutan dili na mo ang kaalam nga gipangita sa Ginoo. Ang pagkahadlok sa iya, ang pag-ubi sa iya muna ang tinuod nga kaalam nga eternal igsuon. Hallelujah, no? Hallelujah, praise God. Matud pa diri. Aron ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong salabutan sa atubangan sa Dios, no? Maluoy ang Ginoo sa ato, no, kay maubay man ta sa iya. Hallelujah. Praise God. No? Hallelujah. Magkinabuhi ta nga dili ta muraog ka ng full. Atud pa sa Ginoo, no? Katong mga full daw dili mo dawat sa mga pambag instruction sa Ginoo, no? Ang tao nga di igo ra maminaw pero dili mo tuman, full din atubangan sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Hallelujah, no? Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Minaw na to, basaho na to, tipigan na to, nga bahandi, no? Diri sa atong kasing-kasing, hallelujah, no? Nga kanang magkuan ta ba nga atog yung hunahunaon ang Ginoo ba? Kung nakabalo na ta sa pulong sa Ginoo igsuon, hallelujah, masit free sa mga sala igsuon, no? Apan dili magapon perfect igsuon, no? Aduna lagi panahon igsuon, no? Nalabi na og kanang mga there are times sa atong kinabuhi igsuon nga tungod sa atong kabisi, wala tay panahon sa Ginoo. Ana siya igsuon. So we have to work out. We have to make time for God igsuon nga mas makabalo pag igsuon sa iyaha igsuon, no? Kay matud pa sa Ginoo tipigan, no? Ang atong pakigrelasyon sa Ginoo dili lang nga kanang murag wala ra igsuon, hallelujah, kundi paningkamutan nato gid igsuon nga kanang makatuman ta sa pulong sa Ginoo, hallelujah. Wala may perfect igsuon, no? Wala may perfect. Di ko sa kung kaugalingon igsuon daghan pag kay i-work out igsuon, no? Honestly igsuon, hallelujah, no? Hallelujah. Ato mga padasig lang isli nato kanang baliwalaon ang atong ang mga pulong sa Ginoo, no, atong pag-alagad sa Ginoo, ang atong relationship sa Ginoo dili na to baliwalaon, no? Atong bantayan ang iyang mga pulong, atong basahon, atong i-meditate,
no? Ibutang diri sa atong sulod sa kasing-kasing, atong timan-an dili nato kalimtan. Hallelujah. No, adlaw gabi Joshua 1:8, no, this book of the law shall not depart from your mouth. Hallelujah. But you shall meditate in it day and night, no? Ang gingon sa Ginoo, day and night. Anong day and night man igsuon kay malimtanon ba ta kayo igsuon ako gani nga bata pa. Hallelujah, limtanon naman gani. Limtanon na kayo. Hallelujah. Bata pa ha pero limtanon na. Praise God. Hallelujah. Unsa na lang ng mga tigulang-tigulang na. Hallelujah. Sa 5, sumalig ka kang Hiuba sa bugos mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan, no? Nag-ingon ang Ginoo igsuon, no? Dili maayo nga dili ta mo salig sa Ginoo nga bisag nakabalot ta, no? Okay, easy ra man ni kayo magsalig sa kaugalingon. So we always acknowledge God, Lord, tabangi ko Lord. Hallelujah. Di abot yun sa kong point sa kinabuhi nung nga abot ko sa point kaya nako, di na ko mag wala na ko ano, I don't need help mo na ba. Dili maayong resulta igsuon. Dili gid maayong resulta igsuon kay mapaingon na lang tas di maayo igsuon, di maayong resulta, no? Kay salig pa ta sa atong isig katawo kay sa pulong sa Ginoo, kay sa Ginoo. Hallelujah. Dili maayo ang resulta igsuon. Sa diha nga magbuot-buot ra ta o palpak daghang kay mga sayop, no? Kay wala ta nag gikalimtan nato ang Ginoo, wala ta nagampo, wala ta nang ngayogiya sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Importante gid ay kaayo igsuon, no? Nag-ingon diri sumalig ka kang Hiuba sa bugos mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan. Hallelujah. No? Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding, in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. Sa diha day nga ato siyang i-acknowledge igsuon, ato siyang kanang murag ato siya nga imong party sa tong kinabuhi ba, di ba, kung natay mga mahal sa kinabuhi, no? Kung natay mga plano ato man ang i-discuss, ato man silang ipahibalo, no? Mga importanteng mga butang sa atong kinabuhi, no? Ato ging ipahibalo ang atong mga mahal sa kinabuhi, atong bana mag-discuss gid ta, no? So ang Ginoo po igsuon kung natay mga plano igsuon, no? Atong istorya sa Ginoo. Lord, inani akong plano, Lord ba? Many times akong kinabuhi igsuon, no? Daghang kay palpak igsuon, no? Kay buot-buot ra gid, no? Nauna mao ni maayo kuan na wa na no nagkadimao daghang kay mga sayop igsuon. Hallelujah. But we learn from our mistakes igsuon, no? Kana nga tong mga sayop, no? Diya pud ta maka-learn ba nga we need God. Hallelujah. Nga dili din nato kaya nga kitara. Sa magpakahiro-hiro ta igsuon ba nga kaya nato nga ay way Ginoo okay ra. Kaya ni nato. Kaya mukat ning agi igsuon, no? Maka-learn ta sa atong mga sayop igsuon, no, nga dili din nato kaya walay Ginoo, no? Magbut-buot ra ta, no? Wa ta kabalo nga atong gibuhat sayop di ay. Hallelujah, no? Ang hitabo noon didto na nakapaingon sa kuan. Way klaro. Hallelujah, no? So we always acknowledge God, no? Atong i-appeal ang Ginoo. Dili na to kalimtan, Lord, maayo ba niyang plano, Lord? Inani Lord ba? Inani Lord? Maayo ba ni? Tudloy ko, Lord, tabangit giyahi ko, Lord. Hallelujah. Praise God, no? Kay matud pa diri, He shall direct your path, no? Iyatang tultulan di ay igsuon kung ato siyang apilon. Kung di na to siya apilon, dito na tultulan. Muna nga daghan kayo palpak, daghan kayo mga sayop, no? Kaya wa man nato giapil ang Ginoo. Hallelujah. Buot-buot ra man ta sa atong tanaw na to maayo, di man maayo. Na damgura dito atong gibati nga maayo pero dili di ay. Hallelujah. No? Matud pa diri ayaw pag sa 7, no. Ay sa 6 sa tanan nimong mga dalan ilha siya o siya magamando sa mga alagianan. O ilhon gid nato isuon, ilhon nato ang Ginoo, no? Atong mga plano, atong mga desisyon, atong gusto nga pagabuhaton, ato na iampo sa Ginoo, ato nang istorya tanan sa Ginoo, i-share na nato sa Ginoo igsuon, no? Kay kung ang atong isig kataw ato ganing ma-share sa ila atong mga sekreto, mga kuan natong mga private natong mga problema, no? Dito na nato i-share sa Ginoo igsuon kay safety pa nga atong mga kuan igsuon. Safety pa atong mga plano, no? Kay kung dito nato i-share sa atong isig katawa ta kabalo nga
nagpretend ra dito siya nga igsuon no nga abi nimo og angel. Angel in disguise ra di ay. Angel in disguise. Hallelujah. Praise the Lord.